Kerido televidentenan di Solution TV, recibi un cordial saludo di bosnan ruman y cu e paz di Señor por ta hunto cu nos y e spiritu di comprondemento durante e parti aki cu nos ta bay den nos resumen di les di e siman aki cu ta trata e bendicionnan di e hustonan. Anto e versiculo di memoria nos nos tine den Proverbionan capitulo dies versiculo seis e ta bisa tin bendicion riba e cabes di e husto ma violencia ta tapa boca di e malbado. Akinan nos ta papiando di e efecto cu un hende su caracter tin riba e parti di su curpa. Boca dje malbado ta fuente di violencia, pero boca dje husto ta un fuente di bida. Ku otro palabra, nos forma di papia ta revelá nos aktitut real, es desir, ken di bèrdat nos ta. Nos nos kombersashon ta proba kon sabí nos ta. Den kada relashon, nos mester mustra amor, dedikashon i normanan moral haltu, di moda ku nos spiritu no ta trata ku traishon, pasobra Ku si nos boka maldat wòrdu poné den akshon, e mesun maldat aki lo bini bèk pa afektá e mesun boka ei. I kastigu no solamente ta fet e krímen, pero e ta tambe e resultado di e krímen. Pues loke nos kohe den bida, nos lo tin sea pas, ekselensia moral, goso, felisidat i bida. Òf nos lo ta moralmente débil, tristu, nos ta sufri i eventualmente nos lo muri eternamente tambe. Dios a krea sernan humano ku e abilidat i boluntat di skohe e forma liber asina ku nan por stim'é i ku nan por stima otro tambe. Sin e skoho liber, Amor no por eksistí, pasobra si nos ta liber pa skohe Dios i su amor, nos ta liber tambe pa rechas'é i skohe egoismo na su lugá. Dios no ta forsa nos pa skohe p'e, sino Dios klaramente ta pone alternativanan i nan konsekuensianan nos dilanti di moda ku nos por hasi eskohonan informá en bes di wòrdu engañá dor di ignoransia. Konosementu teorétiko di e bèrdat ta insufisiente pa salbashon di e alma, pues no ta sufisiente i di ningun balor pa nos sigui hasi profeshon di fe den Kristu I tin nos nòmbernan registrá den iglesia, den e buki di iglesia, a ménos ku Kristu ta revelá den nos obranan di hustisia. Profeshon i posishon di fe di e bèrdat asta por bira un maldishon, si en bèrdat e no wòrdu apliká den e bida práktiko. Espesialmente si den nos bida nos no ta amoroso, nos no ta humilde, nos no ta sinsero, nos no ta kariñoso, nos no tin e pasenshi i nos no ta devoto. Pasobra e hustisia ku Kristu a siña nos ta konformidat di e kurason i di bida na e boluntat revelá di Dios. Sabiduria ta hustisia, manera les ta siña nos, i tambe legitimidat. Ke men di ku kana di akuerdo ku Dios su mandamentunan, kana den fe i obedensia na loke Dios a yama nos pa hasi, Esei ta e berdadero hustisia ku Dios ta papia di dje. Hustisia e ta un regalo di Dios i kontrali na hustisia nos ta haña bobedat, esta piká, maldat i infidelidat. Pero amor ta kubri i ta tapa tur piká di moda ku nos lo disfrutá di pas basta ku nos amor ta boluntario i ta pasa por alto i ta pordoná e tipo di ofensanan ku ta kibra relashonnan. Ku otro palabra, mi ta bisando nos mester por pordoná otronan manera Dios ta pordoná nos i ta stima otronan tambe manera Dios i Kristu ta stima nos, di akuerdo ku Juan tres dieseis i Mateo 22 versíkulo 37 te ku 40. Den e Proverbio di e kapítulonan dies te ku 12, práktikamente Salomon ta impartí sabiduria general, esta pa tur hende, sin importá edat, sekso i ni posishon sosial. Salomon ta duna e hende en general Konsehonan breve pero sabio ku ta proporshona nos sabiduria práktiko pa e bida diario, pa nos por tin un bida di rektitut den kualkier etapa di nos bida ku ta hiba na un felisidat duradero. Nos lenguahe korporal i e tono di nos bos ta traishoná nos mal pensamentunan. Ke men nos mester tin unidat den nos bida spiritual i moral pa hustisia por ta kompleto i nos por ta produktivo den e bida físiko. E prinsipionan di Dios ta motibu pakiko nos ta biba diligentemente pa Dios, pasobra nan ta guia nos na un bon kondukta ku ta perdurá. Apesar ku nos sentimentunan ta kambia konstantemente. I tambe ta mustra nos na e kontraste ku tin entre e hustunan i e impionan. E sabínan ta humilde i ta respetá e fuente divino di sabiduria, pa nan por wòrdu instruí tambe den e sabiduria divino. Pero e bobonan ta hendenan orguyoso i arogante. Nan ta rebeldiá, es desir, nan ta peka kontra Dios i su bondat, i nos ta skucha loke otronan tambe ta bisa nan. E bida di e persona sabí ku ta buska Dios a lo largo ta mihó ku esun impio kual ta kaba den ruina. Eseinan ta e konseho ku Salomon ta duna nos. I e uso, e ta papia tambe di e uso di e órgano di lenga i su komponentenan, esta nos lepnan i nos lenga, e órgano di boka. E ta bisa ku e don akí por ta di esun di mas mihó òf esun di mas malu ku Dios a duna nos. Dikon e ta bisa asina? Pasobra e boka por generá bida, pero tambe por kousa morto, di akuerdo ku Proverbionan dies, versíkulonan 11 te ku 14. Salomon ta menshoná ku e boka di hustu ta un fuente di bida, e ta refiriendo na e kalidat di sabiduria divino ku e persona ta poseé ora ku e ta den un relashon íntimo ku Dios, kende ta e fuente di tur bida. Esaki di akuerdo ku Salmonan 36 versíkulo 9. E kalidat di sabiduria divino aki ta indikashon di un funshon adekuá di nos boka. Es desir, nos boka mester ta un forsa ku ta duna bida, i pa nos por ta sabí den nos kombersashonnan, nos mester hasi uso di e dominio propio ku e spiritu santu ta duna nos. I ta pa medio di e poder di su Palabra, Dios, mediante Kristu Hesus, a krea i ta sostené shelunan i tera. Hebreonan unu, kapítulo unu, versíkulo tres. Santiago tambe den kapítulo tres ta bisa nos ku sabiduria ta wòrdu manifestá atraves di nos boka. Tambe ku nos ta responsabel tambe pa e resultadonan destruktivo di nos palabranan. E sabiduria di Dios ta yuda kontrolá nos lenga, tambe ta yuda nos dominá nos kondukta. Boka di e hustu ta produsí sabiduria, ma lenga perverso lo wòrdu kòrtá kitá afó. I lepnan di e hustu ta produsí loke ta aseptabel, ma boka di e malbado loke ta perverso, di akuerdo ku Proverbionan dies, versíkulonan 31 ku 32. Kosnan ku no ta wòrdu mirá ta eterno. Asina Segundo Korintio kapítulo kuater versíkulo 18 ta indiká nos. Anto esaki ta yuda nos balorá mas ainda loke nos no ta nos no ta mira, es desir, e rekompensa berdadero ku ta bini di nos fe den Kristu Hesus. P'esei, konsentrashon riba e goso selestial mester ta motibu di pa tur e hustunan pa nan biba den forma korekto i komportá nan mes ku humildat, ku onestidat, yen di miserikòrdia i kompashon dor di warda nan fe den e méritonan di Kristu Hesus. Dios a konsedé nos su spiritu pa biba den nos. Asina Promé Korintionan Capítulo 3 versículo 16 ta bisa nos, Ke men Dios a duna nos su mes, pa nos konosé e donnan di Dios ku e ta duna nos por nada pa medio di su spiritu santu, di moda ku nos por papia kosnan. ku ta den un kombinashon di pensamentunan i palabranan spiritual siñá dor di e spiritu di Dios. Korintionan, Promé di Korintionan kapítulo dos, versíkulonan dies te ku diestres. P'esei, en realidat, nos konklushon ta ku nos no ta importá kiko sosodé den nos bida aki, pasobra Dios a manda pa nos promé su Yu, pa nos kere den dje i konfi'é, i pa despues nos wòrdu seyá ku e spiritu di promesa, kende ta e garantia di nos herensia, pa nos tin e siguridat di bida eterno. Efesionan unu, versíkulonan diesun te ku dieskuater. I di akuerdo ku Mateo kapítulo shete, versíkulonan diestres i dieskuater, e ta bisa nos ku Hesus mes a siña nos ku ta eksistí hopi manera pa hende por biba nan bida. Pero e ta bisa ta eksistí solamente un kaminda pa biba eternamente ku Dios. Esei ta kere den Cristo Hesus ta e úniko kaminda pa shelu i den Juan kapítulo dies versíkulonan shete te ku nuebe e ta bisa nos ku ta e mes ta e úniko porta tambe dje kaminda ku ta hiba na salbashon. Mundu ta peresé pa falta dje bèrdat puro. I Beibel ta siña nos ku Kristu i su Palabra ta e bèrdat. Konosementu dje bèrdat ta prosedé di Dios, kende ta e pan di bida. Bèrdat ta limpia nos impuresa i ta prepará e alma pa e presensia di Kristu. P'esei nos mester kome tur dia dje palabranan di Kristu, pasobra nan ta spiritu i bida. Juan capítulo seis versículo 63. Aceptacion dje berdad ta haci nos yunan di Dios, Juan unu versículo 12, i ta forma nos carácter na e semehansa di Cristo. Pero e lepnan engañoso ta un abominacion pa Dios. Mescos tambe ta e berdadnan artificial i e mentiranan ku por parse di ta sirbi den kasonan di emergensia. Pero a lo largo esakinan lo ta un influensia desastroso riba e propio mentiroso, ya ku e ta pèrdè su sentido di kulpabilidat i no ta sinti ni sikiera bèrgwensa mas ora e ta gaña. Konsekuentemente e ta pèrdè su sensitividat pa e spiritu santu i kual lo hiba tambe na pèrdishon eterno. Di akuerdo ku Proverbionan kapítulo diestres versíkulo bintiun, maldat ta un forsa dinámiko i aktivo i ta persiguí tur esnan ku un ferosidat ku ta rebeldiá kontra Dios. Hasiendo maldat nos ta violando e lei di amor di Dios. I di akuerdo ku Salmo bintitres, un salmo hopi konosí, versíkulo seis, Bondat tambe ta e forsa aktivo pasobra si nos persiguí bondat, miserikòrdia tur dia di nos bida, e tambe lo persiguí nos i lo hiba nos den e kas di Señor pa nos por biba pa semper. Pues biba den hustisia ta sigurá nos bida, biba den inhustisia ta sigurá nos morto. Kada desishon ku nos tuma den obedensia na e Palabra di Dios lo trese gran sentido dje órden divino den nos bida. Miéntras kada desishon ku nos tuma den desobedensia lo trese konfushon i destrukshon. E desishonnan ku nos ta tuma lo reflehá nos integridat i obedensia ta produsí mayor siguridat i protekshon pa nos. Esaki di akuerdo ku Proverbionan diestres versíkulonan seis i shete. I permití mi terminá di e sistema akí, di e manera akí. Mi ta sita Romanonan kapítulo bintitres, bintisinku, e ta bisa nos, Apesar ku nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios, pa fe den Kristu nos tur por ta hustifiká. Por nada tambe, dor di su grasia, pa medio di e redenshon ku ta den Kristu, kende Dios a presentá públikamente komo un propisiashon di su sanger pa medio di fe. Ku nos bon Dios por bendishoná nan. Felis dia, rumannan.